Svona nú, Tímon. Þið félagar verðið að dreifa athyglinni. Hvað viltu að ég geri? Færi í kjól og dansi húla húla? Lúá! Eftir svangur eftir langa þegar við leiri sér. Vösta bíti fúta farða sér frá hóngum sér. Ég nú tykir það og ofur eða fint. Ótrúlega maður leikti fín. Svínabúr. Japp, japp, japp. Er ekki nór. Japp, japp, japp. Svín eru fín. Japp, japp. Þið eru bara bæslu þetta.